Ngumama kaZolani owaziwa ngoba unguPhizo emculweni. uZolani ukhule Sokoto kakhulu. uThixo ke ngokumnika kule ndawo akuyo ekunyamezeleni kwakhe ekusokoleni kwakhe. Efunda kanzima, thatha amabona ndenzile tudibanisa, kodwa ke wanyamezela esikolweni kuba isikole besithanda. Andimqaphelanga ukuba ngaba umculo uthande xa kuphi, kodwa kona ndibonile okokuba ngaba unguye umculo, ngoba uculile okokuqala sisahlala ekhaya elitsha eyocula eNyanga. Ubuyile apha eNyanga esiza nabo ucabalana nabamasenti. Kona engakhange acele kumba mama ndifuna ucula, ngibona nje selecula, kodwa ke ekuculeni kwakhe ndaqonda uba ndiyavuya ngoba kaloku uzawusinda kwiinto ezininzi ezangaphandle ezirongo. Waqhubekeka ke wacula. Ndamshiya ke sacula njalo ndenza apha eNantsikeni apha eKruifontein. Ndimshiya eyedwa phaa, ndimshiya ehlala yedwa, ndimshiya engafuni uzabe esithi yonqena uzabe kweli cala uneetshomi zakhe zizawuthi uphakamile kule meko akuyo ngoku, ngoba ke zona azikho rayithi ngoku. Uthe ekuculeni kwakhe ke apho nje mandihlala apha noko waphinda wandiphathela ubugcabalalana nalapha bemali kulo mculo wakhe. Ndibulela kodwa ndiqonda uba uThixo engasamphumelelisi ubuphumela kwakhe kule lo mculo, noko ndingangumntu ebantwini xa ndimjongile. Hayi, uculile wacula ke bethu nakumandi uba esacula nangoku, kuba ndibona ke kulo nyaka uphelileyo endizisela izinto ezintle kwangalo mculo wakhe awunyamezeleyo. Kuloo ntsokolo ke bekhulela phezu kwayo. Akho nto ndichasayo mos ngomculo wakhe, ndiyawuthanda umculo wakhe uba makacula aqhubekeke abheke phambili. Italente yakhe ayiphiweyo yoba makacula, akho nto wakhe wayenza. Senditsho akho nto irongo ndake ndayifumana ngayo. Okokoko nje ekhula kodwa adabe engaka kungekho nto ithe yandiphazamisa kweyandibhida. Nasemculweni futhi akho nto ke yandiphazamisa ngayo.